au fai mo finai. Se foi o ano sulla ferita no la boca. Ele sulla ferita no fora da passar foi. E ali tanga dia eu faço uma boca na. Ya soia o cara le ainda a ferita no ficou. Ba boca soia. Tātou whapeion whai, o le viinga I le tua I le neita au whau, ai ona tātou wala whai mai whanunga le lei, se aso sa tuina atu I luma o le tua, sa unia se aso mātango fie, fo ai foi se tau le lei, au asa uninga o le tātou tina. I tātou whapei fo lava I le neita au whau, Bi ia lo suafa tamā, tau wanga le lei whalia lea, a lea ua moli mawina, le ngata I le soifua, ia whape fo I le oso ae o le la, sulungi ai le lau le ele, a le neita au, ia tātou whafo I leo le viinga ma le whaftai, I lo tātou tamā I le langi, o le au saunia sa tātou te talo, ia tātou whaimalanga atua I lungo le ala I le nei asu. Tātou o lava ma le mauti noa. Ua saunia le tamā. Mea uma mo I tātou. Ua lava le aso fia o sio tātou tina. Lea tātou te talo. Mātou vi ia ma whaafuteia lo walofa tamā. Moli mawina lo whamaoni I le nei taia fau. E ana moli maua ua fionga, o mea uma e whai manawa, vivi atu I lo suafa pa ia. Moli mau foi le whai salamo. O mea uma o I le tonu, wha manu I lo suafa pa ia. Aua foi, ne ngalo se metasi o au mea lofa. Nei te au fau ta mā, mātu wala whai mai whanunga le lei, au se aso foi nā tofina. Awa sauningo si o mātou tina. Mātou langona le mawhanawhana o le pai mai o lo wanganga. O se aso e mātou te whamanatu ai. Lau me alofa e ala I le soifua o lo mātou tina. Mātou te tautau ai. Lou le lei ma lou sili esi. A o vavenga ma lau wha o la tanga. Ta mā o la mātou lea nganga whawhtai. Ma la mātou talo I le nei aso, au mātou sauni anga I atu lungo le ala, mātou wala au I lau au angelu, I le ngata I pui, au le mana o le toto e sausawina ai mātou uma, lea la mātou talo, fuafuanga ma lava singo le aso, mātou lafo I atu mea uma I le taite mai o loa nganga, e manu I ai a mātou fuafuanga uma. Whaafutai ta mai mea saunia, whaafutai ta mai lau whaunga, a tau te whatino mea uma, I le nganga whiwhia ma le nganga whaafutai. Lea la mātou talo ta mā, tu mawatu lo vi inga ona o Yesu. And everyone shout, Amen. Amen. Ia manuia le tātuanga iatu I le ala I le niasu, whaafutai.
Ya, tupu te whaikaku whawhakaidea ianga. Te manatu o lo mai moa mai whoi le. Pa ia whoi o ainga ma whanau i atunu mamao. Ia o le nei lava tae ao lewa to ai taunuu le sao tātou tina i le malu nei peteli lau mua i ta whona. Ia sau steimi o na whatasi leo le au whia i lona sauninga amata po lona sauninga au tū. Au le nei lava tae ao. Ia lewa mo mailo matua i le malu tā puai sa au auna manga lue ai le tua. Ia seava no foi mo le whanau nā tau te no foi nei. Ia ma mafuta foi malkina ai le amataina o na sauninga le nei tae ao. Ia manuia foi le tā puainga le ngata i whanau mainga ia o neisi foi o le kalesia o lo tapu i mai atunu e mamao. Au le nei tae au ia le au saunia se talo whaftai ai le lofo le tua ni o leu taunu mai le malu tapuai le sao le tatu tina nei. Vi ia lo suafa tamā whaftai lo walofa ma lo wanga le lei sa matu tuina atu i tārsanga lo matu wanga i mai nungo le ala a lea watali ma whailoa lo walofa lea wa matu iai tonu o lo malu tāpuai steimi a mataina sauninga a la matu talo iai pēr lo mamalu ma lau whaunga i le menei matu te langona ai le mawhanawhana o lo walofa tu mau lo viinga tamā ono i Yesu. Wala la mātou wala au. Amene. Ia whawhitai. Princess Ari. Princess Tanya. Ya, ayah. Dua kami boleh bisa manggil. Buka kami pun. Please.
Pak ya. Cewek apa? Pai doang phone ni siapa ni? Bisa awak dia apa? Dia nak bulan tu saya. Bema sang. Nala. Ui phải hồ là cả nay phải phải hồ mà đấy cả là số hồ đấy. Vì đi mình quay nó mê để sau rồi đấy. Ui Lại kia lắm mà. Nó lại sẽ ulang sẽ quẹt nó. Hả? Nó lại sẽ quẹt. Habis tu. Này là mai có phun cũng có. Kêu ala phát. Mama. Ako pole na may bebes. Kamu apa yang cina? Oh. Sana operate kung ano na solo. Ito ang balik ko. Sino ang maluro? Đến với ngân hàng cháu ơi cái mi quạt sôi cả cũng à đến với ngân hàng cháu đâu mà cái gì cái măng cua ơi là không phải đâu cả đây cái rác phố là chứ nên ngay đây nó với ngân hàng lời cháu ơi mà bằng nguyên là cua đâu phải làm lắm à mà không phải cái gì mà bộ mày cả không ăn nuôi thì mình phải nghe ăn nuôi cái lắc cũng được cái vòng phố bật ngoài đó có cái phố đâu phải làm lại cái mà cái ăn là Trung Quốc thì là cái mi quạt sôi ta cũng có cái măng cua aku lu ada ke upo aku mau ke ai ada dulu pengen ada nama dia gila Ya, Thailand. Memeorial mau masuk. Saya dah nak udah, ini badi ni ala fau ni dah awal lok badi ala fau you offer
o le viinga, o le whaftai, o le whamanu, tu mau atu lava I le atua. Ai le I o atu se mātou whamatalanga I nei tai au, e mua mua, o na o so atu, whapea, o I tu te tele, I tu taulangi, o le a leo o iei se whamatalanga. Pa ia foi o le langi lea, ia nu atu. O I longa lava, I lātou te whawhaileleina upuia. A tātou te amaia, le mamalu, le paia, le sili ese o le atua. Ita ina ai I tātou le ne yaso. O Fetaiaimausoleigoaiputauiliili, se tasi leo tina matua, I te tono le ekalesia, pe teli I tafuna. Ai mai se foi, te tono le mafutanga tina. O sa vali mai, mātou tina whaale anganga, whale tuau au whaingaluenga, ti a kono, ai meise o le mamalu, o le mafutanga tina, I peteli tafuna. Mātou te moli atu, se teo fungala au, a o ni fungala au foi, e moli atu ai lo mātou anganga. Alofa, moshi o mātou tina, o pāpea na a mea fingalo le tua. Ai sila, o le a mātou taum whai atu. Samonia italo sanga, sano no fantasile neolanga, ole nei uavala awina oe. Nau o te atu le mātou. Mātou saunia foi se te utusi, tasi le awhi tā la. Ia, moshi o mātou tina. Liunga lua te mātou whamatalanga. Wai ai foi le io le mālo. E uwhita iai na mātou tau mwhainga nei tai au. Ia, ona o tūlanga lava o le malu, ia o le o atu I tua, I whale, I le hala tina, ia e sila iai I tele mai tūtanga. Ia alo whamai le atua,
Mailo na file e mu, a mailo na mawhana whana, sia o mai sa tole nei tu lao le tai au. Ai la matu o malo lo atu, whawhetai. Testing. After yatu le maftanga tina, faturu watu le paio le malo le tua. Ele nganga le wa maulunga le vinga le tul nei taiao. Atu le fonga le maftanga tina nei taiao. Yes, taimiao no atu leo stala ainga. Eta o tu maili fa alwalo. After yatu le faltua. Whawhengai ngai le kale se ta funa mole. Tulanga fo ipena ye le laula au tina. Ya na atu leo ainga malanga nga whaftai. Ia tuia o tau ia Iova, walau atu I lona suafa. Ia o tau whailo atu I no uma, mana mea na whai. Ia pepese o tau ia te ia. Ia o tau whai pesenga, pa ia tala atu ona wavenga o malawa. Ia o tau mita I lona suafa pa ia. Ia oli loto e Taiuigalua Ili ia Iova. Via tuia o tau ia Iova. Au ai le lei oia. Le whamamau lona lofa. Lona whamau. E o atu le atu plaka. O le atu plaka. Au te kala watu ma te whaloalo. Pa ia u whatsia I nene yasu. Tātu tūtu lai whatas. Tātu watu I lunga o le tuala te mā. E ala I le tāpua inga mamalu. Kāng pa ia I lana whaunga I le menei. Tātu tāpua ia I le sāu tonga. Kua tuku I na mai. Lea tātu pese I lona vi inga. Ia whapale ina.
Praise your wonderful name, Jesus. You are so good. Hallelujah. And your mercy endures forever. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You may be seated in the presence of God. Tato dal sanga molia in the nei taiao. Sungai Fetaiau, Pacifica, Kabis. Hallelujah. Tato talo lo matu tamai le lang. Ba ia lava lo swaf. Yo mai lo malo mo ia pea lo finangalo le lalangi fa peo ne fia i le langi lo lava viinga e le faititia le tuoe mai ai le vavau e o i le whamavau le tua sili sili ese le tuoe o le ao i mea umalava o lau pule o le pule e ao lava lea le tuoe na e whaia le tangata i lo lava whatusa pa ia. Lo mātou wola o lo iau ao lava lea lo mātou tua. Le nei tai ao lo mātou anganga whawhte atu i ati oe ta mā. E ui lava wa mātou whiloa i le nei tai ao ono o lau wala au pa ia i le tina. A lo mātou anganga whawhtai i ati oe whauna mātou maua le nei aso. Whauna mātou whiloa i lo pa ia le nei tai ao. Mātou te moli mawina ta mā le soifua o lo mātou tina nei. Whawhtai o se avanoa o mātou maua. Mātou te whalongolongo ai i lona soifuanga a o soifua maola ai le nei soifuanga lo mātou atua. Mātou te maua mai fo ni o onga a lava lo mātou wola ngālulue i lau e kalesia a inga manu. Nanganga whawhtai fo i a te oe lo mātou atua ono ni avanoa. E mātou te manu natu whatasi ai ma toe tapena i pēla tangata lava ia. Wa le ale taimi ma le aso e te wala au mai ai ia wa saunia lava o mātou tangata. Mātou te whiloa i ma oelo mātou tua. Ile manuia i le ola e whawavau e saunia. Se avanoa tau fo i ta mā wa mātou mau e whalongolongo ai i au a fionga. E a o mai pēa ma whamanatu mai pēa lau finangalo pa ia mo i matou. Ina ia saunia le tangata. Whiloa i malau a fio i le manuia wa e saunia. Whawhtai ta mai lau whamalolonga, tai leola ma le malosi. Ia u auna maise le pa ia o le au fio wa whatasia i le nei aso. Whawhtai fo i lau nganga pa ia i ngalue mai, au mai le lotu tele, au mai le mawhana whana. Pa ia o ainga na lua, e maise o le nofo ialo ma whanau. Whawhtai tele lo mātou atua, wao le lava lau fetalai mai. Amuia e whanonoa, e whamawhana whanaina i la tau. Mātou iai lo pa ia ma lo mamalu le nei tai au. Whawhtai lo nganga pa ia le au whatasi mai. Mātou la ngona whatasi ai ta mā. Lau while mu ma lo mawhana whana le nei tai au. La mātou te talo anga le lei la ua whio. Ia whapenana au whatasi. Fuafuanga nei aso i tūlanga o sio mātou tina matua sio lava le teime tu atu aino na tino le tunga mau. Hanga le lei mai la ua whio i me malava. Iai lau whamanuia i lungo a inga ngalua. Le ngata fuilea o le whanau. E fo inisio whanau o loo. Wale lava mai. Kal tono lo iai la toi a tonu e mamao. Mātou talo lava i lo nganga pa ia e whamafan whana ma whaalotu tele ina e hatou. Ona wale whiloa i mai le nei aso lo mātou atua. Me umo nei sauninga ma toi mawhtanga nei aso. Mātou walau lava. Lau whamanuia ma lau au whatasi. Hi me umo nei aso. Hau pēa le vi inga i ati oe la mātou te talo lea. A walatu lo swafi i sou. Amene mamene.
Talitonu wai luma o le tua le tātou te ulanga sitia i le nei aso. Whaafonga foi lo tātou te mai le langi. O whamanuia foi le nei aso e ala i le tāpua inga. Ia tu maulei le tua lona vi inga. Nei se o lava i le whaavavau. Ai o le au le toe paupauina whatupe muli. Pa ia sama whaingao le nei aso. Ia le manatu. Ia sau staimi. Sau no foi le pa ia o ainga. A wad pa ia o le langi pe o na iai whaatsinga i le nei aso. Ai te wia no whape atu. Ma lo le soifua manuia. Langi e mama. I le lofa ma le anga le leo lo tātou utua. Lea wa tātou whatasi le nei aso. Moli mawina toi sauninga o lo tātou tina. Fetaiaimauso le ingoa ipu Taiuigalua Ili Pines. Ma iai le manatu. Ia o le pa ia foi o le nei whaatsinga. Lea wa sawatu le whainga luenga. Ngata o le titai o le kalesia. A le toina foi o le pulenga tuila manua. Tama ia Samuelu whanono. Pa ia foi o lau whainga luenga tutofi whatu whaite ulanga thia. Pa ia le vaia whale tala le lei. Lo whanono manu. Wa le manuia o Samoa. Maona tangata anu. Pa ia foi whale malo. Ia le manatu o taoto. Tafutolu o lau whainga malo. Iona vainga maoti. Pa ia whale anganu. Nea thio tupu mai. Te mali ma whailaunga. Ta puinga te mamtina matua. Se o lava i le malosi. O le tupulanga o tama mateini. Ia i le talitonunga ma le manatu. Ia ua lolo ia pa ia ma ia mamalu uma. I le mamalu sili sili o lo tātou atua o i le langi. A o le nei aso. Ia i le nganga mawalunga. Ia o le viinga. O le whaafutai. Tātou te whafoi whatasi lo tātou te mai le langi. Ona o le soifua au auna o lo tātou tina. Ma o le nei lavaso. Ia o le viinga o le tua. Tātou ala langa mai e le lei le tua. O le pese usaunia e le au whibese. A mai a le viinga o le tua. Ia ono whaite wina leo a fiong paia le tua. Sunga whaite au. Ia sio whelei. Pese saunia e le au whibese.
Se yo tātou whaangolongo whaatasi le Fetaiuina o awhionga pai o lo tātou atua. Le tusi le whenga inga tuai, le tusi a iopo lona mataupu o sifuru maleiva. Fi Fetaiuina le whaipu e lua sifuru malelima se I whaangata mai le lua sifuru malefitu. Whaafonga ia. A wawa o iloa o loo soifua le nā te tongi o lau. O asoa muri fōi e tūlai mai ai o ia I lunga o le ele. E ui lava fōi ina whaumatia le nei tino pe ama vai atu lau pau. Ai o te ilo atu le atua I lau tino. O te ilo atu ia te ia mo au lava. E wa ai atu fōi o mata ia te ia. Ai le se tasi. Pe a le toa iai au. Manao I te tonu ia te au. Le tusi le whengenga fōu. Le mua te Salonia o lona mata upo e wha. A lona whai upo e sifuru manitolu ma le sifuru man wha. Wha whonga meia. O te loto ina I au tau I loa le au soe. I le mata upo I e o mamoe. Ina ne I au tau wha anoa noa pe I oisi e le ai so la tau wha amoe moe. A wā a whai tātou te talitonu. Ua maliu Yesu matoe tu mai. E wha pia foi o na au maia I le atua wha atasi maia. E o mamoe ono o Yesu. Wha manuia mai le atua I le Fetaiuina o ana whiong paia. Amen. God is good and all the time. Ai lei whauawina le tātou por kalama. Ia I le whangaloina le pai o ainga. Tu tele mai tu te ulangi. Paolo masili ngafa. Pa ia foi o whanau. O whanau o whanau. Le ngata I le whaatisia I le nei aso. Ia whape foi. Pa ia o ainga ma whanau o lo. Mai mo mai. Ia matapo I mai atu nu e mamau. O lo ai tau malele. Ia ua foi le nei vai tau ma tūlanga o iei le larolanga. Ia nga le lei le tua, ma wha manu I atu mo o tau. Ua tatu iei le teimi o tatu mo le mau. Te le tonu o le nā ua tau aoina le tatu pol kalama, ma o le nā lava ua whasolo atuai le tatu mo le mau o le nei fui asu. Le ava noa mo mua o le pai o ainga. Ia o I lava se tasi e fia whai se mauli mau. Le ava noa le lei lea. A maea ia o na tuinatu leo le ava noa I whanau. A maea a I foi se pese. Ia le ava noa le lei lea whatino ai ia tūlanga uma. O le tātu mauli mau, muli muli. Ia o le mauli mau whale nganga. Ia lea saunia le whaife au. Ai tātou te leo atu I mauli mau. Ia o le ato e pese foi le au whi pese. O le tāsanga lava le ta mā foi sa mātou whai sauninga ana pō. I fia whalongo longo ai le mana o. O leo le au whi pese. Ia le au whi pese. O le teimi le nei. Te langi seisi viinga o le tua. A maea, ia ona whasolo leo a tātou mō le mau.
Ia, o le viinga o whaftai o whamanu. Ia lo whamalanga leo le atua. Ma whai on tatou poto la loi whonu na malu nei. Tu la o tai ao o na o le to e sea fo tina le ainga. Ia, ai ka kongu nga lengu aku le mangua in makwai. Ka kore tsui in makwai nga le pe umai po madidi. Ia, alela o sawe e whai ia o masui o makwai nga. Ia, a kongu fo ipo wa o fo i sui e whangau pia. La ua whai singa kwai mai o si vai. Ia, ale ala tūlai o le mawhitanga fo ima. Man mato tina. Mai tala fo ina. Se a me linga tangi. E se a tangi e tangata. E se a fo i atai. O linga tangi tangata. E o tia loto. Po o se. Ko e fo se meo fa le ton. Ti ngai o le tino. So se mea lava. A se sili e o le anganga o tangata. A ti ngā. E le whainga loa ko o ngino i mata. E tangi loto e ton. E wha alia mai whafo i loi mata maningi. O si mato tina. Nā mato ola i fo lava. Tu lou lava. Ke le iwa aia se makama. A sio tina. Kau sia me lava mato. Mai lava mato la iti. Nga ia lava whainga luenga. E kau si la inga. O me whai le a inga. E te ngata fo i lea. Nga whainga luenga nga ia. Nga ola i fo whainga luenga nga ia. I malai wa lele i o i polu. Ka umaleo ngā whainga luenga nga ia i le. I si whale ainga nga i pia. Pari kau singa lava le a inga ma mātou. Ngai o mato matua. Ne o mato manui ai. O le vi inga la ngai le tua. Ai le ngata fo i lea. Whaftai ne tina sa ini malo. Ia o manui a umai lava matou. Matou whanau. Ia ma whanau fo ia nei whanau. Ai me se fo i. O na ia e tausi umai na ia na a inga. Te mea whenga renga whenga ia kampani ingei. A e koikia vai aso umai. Ska mai kongia mo ngā kaimi. E mga o ngai e ave ame la ngā inga. E si ke mi mak whea koe. Ia ave la e whawhia mako. E whamenga ia. Se ele loa mai ao o ko po lea se meo ai o ko. Ai a kausilo a inga. Manguia umai au ko. Ia se a ke mi whamenga ia. Vai a kuia o ko o ke o kiro se kulola. Ai lunga i se o koe lo whalo a inga. Ai le ai. Mea umawo umanga tutapula ai le tua i a tātou. Ai whawhikai ai le neitina. Ia kele au kaimi. Ai kau sao kua pe umawa o pele lo makua. Kele o kemi o mai lo matua. I whango ala unua kemi uma. E o olpo kau le moe i whango. A whali i fo i ka maiki le whalunga. I whango ngō maingo au. Whango tina. Fō. Whango umaingo ka maiki mako ai. Ia. Ai le ngata fo i lea. O se tina e roto alofa. Mai ia o se tinga alofa. E le mga awhi ngai i se mea whaale kongu. Walawa mea e whaale kongu le. E le mga awa ngai e whaale kongu se mea. Kelo kemi whamenga ia. Whawhenga mga awa ko e whai mea lea le. E whai ale si mea. Mai ngai ia. Apa pe o le whinga le. Mei. Kauanga o le kele o ni kupe mo nga ia o le kele o se tupe mo nga ia po ni le kango lima ai nga ia mga ai fai uma me mga o ikangaka yo se ka kongo se
o se mon mau pupu le o langa se tina. O tina e tumu le alofa. E alofa kele ngai e mga o ngai e whai mea sisiri me lei lava. E le mga o e whakauwalea whamai ngai e le o loa mea sesio si kulo o aingi pi kaki. Ai ia whai ale mea ia mau kuma lei e o foi me no fwai mga o ngai ia lei me ngo fwai o ngai i Wele makunga ia e whalo lo whanau. Ia e whafkai lava manguia mako o ngalo kausinga. Manguia mako o ngalo wangalei e mako e me se fo i o mako a inga lava. Ia o se mo mau pupu lea e whaftai lava. Praise the Lord. Nei te ao, pa fo i pi inga mai whaatai le tua, whaatai le. Nei awa no wha penana, wha auro, tu in mai te whanau e mon mawina ai, pai eni sa whaamtalanga pupu, mon mawina leo lo se mātou tina. E le to e whaasiria sa whaamtalanga, o winga lava, ba mio mātou maftanga mshe mātou tina ia ua uma ona molmawina ma whairo atu e she oso. So ama vai atu. Paulava le vaenga o le a o whairo atu. O se mea wha un pa u ia ta ia ia. O she mātou tina e vai i le whaalea o onga. Pefo i What? I Italian she tinai, like baking, pastries. O she mato tinala, e vai. I sa fatino faali, lana taleni, awa o mea ia sa ola isho mato ainga. Ngalue ia, ele mana o mato te ola falolo, no, ola falango. A le o mato ola mai le o le o mato na ina ta le ni lo matua ia e atonu fa ia so le li o tula I ona te nofo e le ngalo ia ta ula so na mo tsia in mafta o te nofo pia fa so solo ma fu fa ona o ausa o ia I le fale I le taimina. Lona toi taimi. Ai o te lei whaalongoina sana pala au, paulava sa o wala whaalongo o wala auta maiti, maadili. Bevela. Ai o te lei tulai a tulai. Dala leo lo tulai. Ona o te talo le tua. A whai o wawe whaamana paina aluenga sho mātou tina. Ona ua o whaatamana o te talo whaamangalo whanau. Ai a whai ua o lawa long time whina ngalo le tua whaamana wana ngaluenga. Ona aso lava mātou te mafutai. E mātou te e me whai mātou po le anu mātou mea la whaatino. Ona e oi lava I e taimi o lana lava tali le atuae wa ofiaru wa ule lava ata tali tinga. E mātou te taro le tua. Walus furfitu tau sanga o se mātou tina. Tele ia tau sanga. Ai wa u o man faila mo mau na I o se mo tuanga. Te iro ya o to wa u o man o te talo le tua. O te sopolia. E pasi e o tau sanga o soifu o shop tina. Ai o de shamato tina e vai e lima vai.
A olona loto, e tumuia le lofa, no foa. Our mom is someone who loves to give without expecting anything in return. O lea, Paula Valea, tina, shumatu tina, ola matu taumwhai. Follow your footsteps. For o alava mea matu te maua, pe titi pe tele, o lau lava tala, o le ave, for I ma le loto atoa, awani e tue mawhawhawa tue taui mai oe, taui le atua, mea o e for I malo loto atoa, ane o te talo, tama o le langi, tafi malaina malanga shumatu tina. Maua sona no fuang mau, te no fuang olona. Her soul, may her soul rest in peace. Mo se no fuang mau, ilo tato no fuang o umo ono ia saunia, ile lang. Tato toi wheloa i se aso. Pe atu sai mat fina ngā reto. O se whasoa pupu atu lea. Ia mania tele, e mawhitanga le nei tai au. Ono o swafo i su. Amen. Nei se upo to ina ngia. Whakromo, whapaiako, malu le kua. Mai se langa au ngai pele lo loko, lau whaingala. E kale sia, sao mai. Le leo maari e, mo ngai fito soa. O so waka ngoa mi whai lea. O nga o, a baksi. Ia whaf, kai kere ka maa. Pero ngai kai au. O ki wha marurua, pa ia, ka maaro ngā ruenga, pere lo loko ma le au wha ngā ruenga, mai se le kāle sia pa ia, le kako kūngai. O ngā ore awai le amena loko whinge. O ngā o iei whai kūranga wha le kongu se pa ia loko manu, mai se manu malu, ka pua i o le kua. Ki wha alo ia. E le umi langa o se whongo wha api ako. Whela fo le whala. Ia ki o koula whai ngā ruenga ma. Le kāre sia ma malu. A o singa moku ngā awha pupu rea. Ia a wāna. Ma awhukanga ma loko whingi ma leo langa. Sia wako a ingi ia pia i mā kiwa. E oi o mahau. E leo mga ko e a ke kongu. E o ngā long time, I can't remember the times at arrive my end, loko whinge ngai oia ngau sawai kuila. Oia ngau sawai kuila. Le mafuanga le wo mai. E ei lan mai kai minga nganga le pe wanga le ngai ngai me sa ia. Ia a o e le se ai nga pe ngo kala ngo aku pa io le kale si. Ia sa au. Ai pe kai. Le lofo ka mai le langi. Wanga fa singo mai le. Se si o le kofi o la ma fa kas. La lengo mau kuil. E o fa ngonga wa malanga i le ai. Pe o nga pe o ka ngo wanga le ngai. Ai o ngofo ko kas bo roi ba kuila. Ki ma fa forma ai. Pe ka.
ia o le hala le ngā ia koe foi mai o ngā o hao ngā o maua lo kofi foi mai le kua ia e vi ia lava le li e vi ia le li le mfai o lo o langa o se o langa ke ka kingo aku se o langa e se foi ngai ai ai pe ka ngai vai kai mi o fa kel sia noina o le tuanga o le kua lava balon fa o long toto ka ke o lai o le ngai foi fa ma ia pisi o longa koko e wipe off wai la le o ke loko kele o ke loko kele au fa ngā le ko me se ka kama le o hakole o le susunga le fai fe au e pele lo roko ma au fa ngā anga pol ma ko mafanga wa e se wipe off my side se la ngonga nga po wa ka o ke le manga o moksi nga po le fia lo va vai aku iskasi o ha wo nga o fa vai nga i nguli o vai ao se kas ku la mai le fi linga se e nga lue ma nga nga ku ade le ko fa lo e se mamalu mal pa ia o le mako mafukanga a lo ko fing se va e fasia wa ko fa mako o ie makua lesi o ko finga le ka pe hau mai de ia ma lesi o fa ilangi folo ia ma o ke la kiki ia ai o ko la kiki pe o le upu fo ile wa ve ma kun ma pe ka le nga ka fa ora ia e lem fa ingo fa ka mala ka singo si o ainga me nga a o ie se so ka ko so mai o e fa pe ma o ainga sa pali sa la ilua sa foku sa mo sifo ka wala au fa kai mai ia wan ma fa ka foi ma ka po yo ka le moi le ala fre ke fa ma lu rua ko ida o ngor ku langa wo le ko mai wo le ka ko malanga fa ka se mo si ko figa o se kala haku le ai o ke fia fa ko mai au ke sau le ha o ma si au ako kai mai ia mala popo e mai ke lanchai ia so le makino ia wange pe a lupu nga foi e fa manguia ngai le kua ia se ai ngo mai ai o dali ia Reverend all your help but thank you very much and all congregation o wo foi mainga o sao mai ia o le nga e kolo puro ai mai se lava o le aulo koe e ko walo fangia le ka ngaka le kua o ke le ka masal salo i ko nga luenga mar ko fakas balang au ia ke le songa bi inga ia au ia ka ko bi inga ia fo i de kua o ia e ongo le ma losi ma le ola ma mafo fo le ka ki ola ngai e manguia le malanga si o ko finge po ki ngai fanga o no ke riso amen le manguia O te Fetaiaimausoleigoaiputauiliili noa, God is good all the time. E o tulai antu mo le ava ma le whaaloalo, pa ia ma le mamalu le tātou ai ngai kalesia, ia e whai antu fo isa tala e wingai si o mātou tina, ia o au, o le anta li o le tuangane o le tina le o maliu, ia na ua moni mau atu nisi o tō whawhine i le alofo si o mātou tina.
O le tinane, o se tina e whaangalonga taia I mātou, le whanau. Leanga o se tina sa ili malo, ia I mātou le whanau. O te mi umara wala mante usua I mante whaingaluenga ma le tinane. Ia, e aveale ma anto mo me vonga leo panipopo, ki liva I kai le company, ia, whaatau, mantu le whaatau, e pe o vaenga ia e su e aisi na selen, ia e ola aisi o mantu a inga le nawa I tau, ia, e le ngalo el tinan nei, o le tina fol nei, on te whantu sa o ia te oto, o se tina ula vale, e le fefe se tangata, tau te sila fia oto, o tama umai o mai tono le mantu a inga, e lui el tinan nei, ia le sila fia inisi o tama, e lui el tinan nei, e nofo, o le mele ngana e te au tinan, fai mai, taei, o ai ale tangata e sautonu ina I o teia, ping! Ia au tila o ti tangata I o mai tono le matoai, so le tino le lei tangata, ia ona usaula fai antue, su mai tanto o se tata normal lo matua no te fefe la po tino le wali nei ale tina o se tina ula pale tele sol ino wa fa ola ilan tina o se tina lofa e fai mai la wale tina nei o si ana e kalesia fai mai fa amua la u e kalesia mena ele ngalo ya te amato li tinan nei o se tina ele mana oe e fa le tonu se me te tonu le manto ainga le tu ne tino le manto ainga fe au mangaluenga uma tu ma lo si tinan nei o vaenga uma le tu fa le nganga fo ia te lo na si la fia nisi o lo lanto lo lontu fantasi maltinane a o se tinafo e fauntua le leia I mantou a wale manuia o mantou o langa o a u lava I vai te mina o te manatua o te fati na lava I se o tina o tau tina ina o leva o na mantou mafunta te mi o tua ma le lalolangi o te le ialu I te tono le lontu o a o te lontu a sofintu o le toia fio mai on te mina o tua le lalolangi o te le ialu I tonu o le ainga o le atua e tau mawhai ale tina nei seo tina mai tai o le teimi o te o nā tu mai tai sau I e mana o e whaalanta ai tolo ta vale leo e loka e pu e au e loka e mana tua ia seo tina ai sea e mana o ia o ina lo o langa leo o maliu seo mantou tina o se le sona ta ua mo I mantou ia na o onga mo I mantou whanau lui tau ele mantou o la au nei le tua ele nganta I te tonu le ainga o le atua ia o te tonu fo e seo mantou ai ia o se muni maupupu le seo mantou tina ia maua so no fuanga mau I le langi ma le ola e whaavau ono Yesu amen Ia, toe, tu fatasi o awa e ave se pati, e vi ai le tua. An whaafsiri atu lava, pe iei se pese al whanau, e le I whasolo le tātu por whalama le asu. Ia vi ia le lei. Tora se so sari mai pese, ma le tātu o pese. Mai le vavau e o atu I le whaavavau tu mau oe. Au te fia pese I le nei pese vi I ai le tua ia ma whaamautu ai se moli mau I le nei asu. Te ilo le pese ia ua loa umai tātou
tātou pese fatasi I lenei aso, mai le vavau e o atu I le whaavavau. O le leile nā ma le silisili ese o lo tātou utua o te fia moli mawai I le nei lavasu I le soifua au auna o lo tātou tina ia Fetaiaimausoleigoaiputauiliili
E whawai le efeso e lua, whai upe valu e whangata i le se fulu. A wao le alofa tu noa ua whao leina ai i tātou. A wao le alofa tu noa ua whao leina ai i tātou i le whātua tua. E le mai a te o tau fo i lea. A o le mea ua fo ina mai e le tua. E le ona o ngā ruenga ina nei mita se tas. A o lana lava ngā ruenga i tātou na whaia e ala i a Kiriso Iesu. Na whaia ana mua ina ia tātou whaia o ngā ruenga le lei. O le lofa tu no le tua saunia le wha o la tanga. A o le whātua tua ua au mai ai e whai mo i tātou. O te whamatalaina le soifua o le tina, o se tina na malama i le alofa tu no le tua. A o moli mau stasi foi o whanau, i le soifuanga o le tina. O te vaia foi le winga o le tina. I ei teimi a whiloai e loa lava pe a saunoa mai o ia. E le ngata e malosi a o le whainga foi tu lou o ana saunoanga. Ai ia lava winga malie o le tina. O loo a fifia i tonu le mata ngofia o le wha o le tanga. Ina ua wheliwa ina le soifua o le tina. Taua foi ana poi se tasi o mo le mau se vaenga taua o te tau fia mai le tina. Ina ua amata ona le toe fatasi sauninga pe ona masani ai le kalesia. Sa au mai foi ma le fatal sanga ale tina matua. I le sakalameta po le whaamanutunga e pei ona iaia sa mua masina te tasi. Au manatua o le tausanga lua afes fulmaleono. Se ia o mai lava i le masina ua mawai atu nei. O loo fatino ina pea le lava au unanga e le fionga i tia kono. E ala lea i lo lato moli atu o le tino ma le toto le li i faolo Iesu Kirisu. O le areto ma le waina. Au alava le tūlanga foi o le au unanga i le tina. A e taofi mai le nei aso. Se tasi leo sauninga ta ua tele. I le amatanga o le kalesia o lo i le ngā ruenga mta upelua, whalua e o i le whawhitu. E le ngata ua tu mau i le mta upo le au apostolo. A o lo o ta ua i foi le toftofinga o le areto. I lea fale ma lea fale. Lea le ta ua o le sauninga ia o tau whaia le nei mea ma faa mana tunga. E le ngata i le maliu, sue ifo le tangata i ate i alawa. Ai le faa moe moe, e toi a fio mai Iesu Kirisu. Mea le nā na ou ilo ai ma le mautinoa. E whataua ina i le tina, lea sauninga taua e peo nā o au ina fo i tono le kalesia. Ole se fulu ai. Seisi lea vaenga tu lou ua wala au mai le li po ua whamana vaina ngā ruenga al tina. O lo whai pēr le se fulu ai. A Fetaiaimauso i tu tonu le kalesia. E le ngata i le se fulu ai a o lana fo ai ma taulanga pe i ona masani ai e kalesia te tasi. Mo le sila fia Nanga i te tonu le loto ma le anganga e leo fatino ina le sifuruai e kale se oma. A o le mele nei o le sifuruai. O le vaenga le tua i le soifua o le tangata. Ma o lea lava vaenga e tu atu i le tangata i le tua mai le olanga usi ta.
e whaia le foai ma le taulanga i le alofa o le tangata, i le atua. A o le se furuai o le vaenga le atua i lau soifua, ma lou nei ola, o le usi ustai la e whai ai. Ma o seisi le au whaafutai, o te iloa o le au aonga lava al tina ma le wha manatu i le whanau. Wa o lava le tina i le soifua matua, ai le i whatamala le whanau, i le wha ua wina, o lea au unanga le tina, i tutonu o le kalesia. I le duafes fulmaleono o te mana tua lava, o toi teimi ia sa tau mawhai mai ei le tina i lona malos. E o mai lava le whanau, suna foi ale. Tia konta ina, ia manisi e malolosi e tau mawhai mai tina i le nafoa whatawa le vale. Na saula valea ma nofo mai tua. Ia si le fia le whanau ma le kalesia, maftianga foi o le tina, iona ao le ngata o lima ma vai. Ai whai le tapo inga. Lea uti tuatu ma o maita wina. Tau ma whai a le tina e si iona lima. Whai loa atuai lo na nganga whaftai ma le whatinonga o lana tapo inga i le tua. Amene. Say praise the Lord. Wala sia tau sanga ia e whai mai ail tu spa ia. E o iai o le malos. Ai ai ti ngā ma pua ngā. A o ia maftianga. E whinau lava le tina. E whatino le tapo inga. Si i ona lima. Ma pese. Pe a pese le kalesia. Fia ni tangata malo losi o lo iai le malu o le atua. Amene. Ai leo langona ina le tāua o le avaenga. Nāna utoe whamanatu i le nei asu. Mo li mau o le tūspa ia o mea uma e whai manawa e vivi i le atua. Tui nā atu o tātu tino o le taulanga e ola. E pa ia e malie i luma o le atua. Ave se pati. E vi ai le tua. Say praise the Lord. O le finau ma le saili malo. Le pei ona tau o foi. E nesi o le whanau. Romas fululua whai upetolu au o le whasili le manatu. Ai atusa ma le tofinga o le whatutua. Measure of faith. Tātou te amata umaa i le fua le nā. O le awala wha mai el tu spa ia o mai el whatutua o le whalongo. Specific foi o le whalongo i le upo le tua. Te loa o le whalongo le tina. Na o ai le upo i le loto. Na malosi ai le ola talitonu. Le afu ai le na whatonunga. Whai mea le lei. Whai mevi i ai le tua. Ma ua le whatamala i le au unanga i le kalesia. Amene. Wha mai paulo ia Efeso, le lofa tu noa whaoleina whatutua. I leo se mea oe se mea o le mea na foa i e le tua. A mata uma tātou le whatutua lea. Ai tupu maola le whatutua lea. Ina ua tātou whalongo ma whai le upo le tua. Le whatutua whamaoni lea e tala no ai paulo ia Timoteo. Sa ia loi le tina o lo tina. Va aia ia inike lo tina. Lea foi wa o moli mawina i lo soifua au auna Timoteo. O lo ia te oe le whatutua whamaoni. Te le tangata e alalanga. Le li, whatutua. Kerisiano. Ai le ai se ola au auna. Amene. Se alo whai le to tele o tangata. Ao loi me tau ngā luenga. Pe sea i ua whatua tona. Ai moli maul tu spaia. A le ai ngā luenga. Mate le whatua tua. O ngā luenga i lo ai lo wola whatua tua. O a ngā luenga. I leo ngā luenga i lo malos. A o ngā luenga ua e whatino ina. Ina ua e loa ua lofa ina oe le tua. Amene. O le afuanga le nā.
E ola ai ngā luenga o le whātua. Mai le tasi tūpulanga i le tasi tūpulanga. E whaawawina i whanau ma whanau ma whanau. Le mo le mawai le tūspaia. Filipi lona mta upe lua. Le atua ngā lua i tonu. Ua mafua ai o na tātou loto. Ma ngā lua i ai. Lau lea mo le mau le soifua o le tina. O te le tau selu atu pe tau whavivi e sā. A o pumoni ma le whamaon. Ua mafua le au nanga lea. Ona o ke riso malana tala le lei. Amene. Ona wailoa Fetaiaimauso. Le mata ngofia leo le tu. Ta ua le amatanga i le whai ngofia. Ei te iloa. O ina e ola ola i whatu tu. Mai le mori mau al profeta. Pe ngalo e a whea aso mea iti. Whatau waa lo tātou amatanga. Ai a tātou te pai tua i lo tātou amatanga. O ina e wha amatala ai le soifua whatu tu. Le tātou amata mai whita ma whaingita. Amata mai le le tango lima. Amata i le lima. Vai ma le tausa ili. E ina ua tātou maua ke riso ma le mata ngofio la na tala le lei. Mo le maulu tūspa ia. Ua whata mau a hinga ina i tātou. Ona o ke riso ma lana tala le lei. Ave leo se pati. E vi i ai lona suafa whāwawaru. Mo le mau lea i le nei aku. Tau a fo i mo le mau. Sa ili se no whaanga. O te whape atu i le nei aso. Au atau te poli. O Fetaiaimauso. O lau ai le mamalu sidi o le tō. Le awa onga nā tu spaia. Absent with the body, present with the Lord. Mea lefa mai paula lua koe nei to e lima. Whanau nau atua o matu loto. Ia tō whatu moana ina le iu vale. I le ola pēa. A wā mātou te sāwa vali le whatu tua. Ai leo le tino mea. Ina wai loe le apostolo. Atu ua le whale apitanga whale lalulanga. Ua iai le tangata. I le mamalu o le tua sili. E leo tausu ea se no whaanga o Fetaiaimauso lo tātou tina. O laua iai luma o le mamalu o le tua. O fia fatasi ma le au pa ia. Ma pepese ma le au angelu. Ma ala langa i viinga o le tua. Hallelujah! Shout glory! Fia e tula mai. Wa tātou iai le teimi o le upu whawena le tua. Lo wali ie wa usauni e whalongo. Tātou pipese fatasi. Tātou whailaunga. Songat whaifeau i a tumotas. Malepe ai.
bless your holy name, Father God. And I know when you on it too. Today is not a day of sadness. Today is a day of celebration. It is so full that I got new hope. I got new bless the name of the Lord. I've Taiuigalua Ili Taiao. Boa voice have no tula ye le upu fauina le tua. O le upu le tuele to e ngā dato tina. Amen. Ai ngā moele alala mai le Taiao nei. Bless the name of the Lord. E ngā ta pena ilo tangata. E ngā te sila fiai. E pei ona tātou pese le Taiao nei. We have a new hope in glory. Bless the name of the Lord. Tamau tu lai la wawona. Wanao se mea whai ngā luenga. Whai mālawa o lau whina ngalo pa ia. Walau I lau whio le nei Taiao lau whaunga mana mai le tumuai o lau ulu se ia o le lofi o vai. O lau upu a umane whau u lau upu. Whamanui e lau whanau a o lātou whaalongolongo le nei Taiao. Whai mas whaamalosia i o lātou loto, whātupulia ai lo lātou whātuatua. E iai le whaamoe o le tangata kerisiano. Tu mau atu lo viinga le nei Taiao o no lo suafa Yesu, and everybody in the house of God shout, Amen. Bless the name of the Lord. O le matua e maua le tusi sa whaitawina i le Taiao nei, le muamua te salo nia na alo na matau poe wha. Alo na whai upo e sifuru matolu. Whapea na whaitawina. O te loto ina ia o tau iloa, le au soe. I le mataupu ie o mamoe. Ina nei o tau whanoa noe pei o isi wale ai so la tau whamoe moe. But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep. Concerning those who have fallen asleep. Lest you sorrow as others who have no hope beyond the grave. Hallelujah.
O te loto ina ia o tauiloa le au soe i le mata upu i e o mamoe. Ina ne ia o tau whaanonoa. Pei oisi. Ua le ai so lātou whaamoe moe. Hallelujah. O se mata upu fia tala noa ina le nei tae ao. E whaapero na whai ui. Lau na wha upu ina. E iai lo tātou whaamoe moe. We have a blessed hope. Hallelujah. E iai isi tangata o lo ola ma soifua i leo langala nei. E leo lātou sila fia ina. Pe o iai so lātou whaamoe moe. A umale soifuanga le nei. O lo tātou wala ma soifua ai. Ye sila fia i le tae aolo nei. E iai lo whaamoe moe. Bless the name of the Lord. Au te manao. Ina ia e manino i le tae aolo nei, tātou uma wafi mai le tae aolo nei. E moli mau le aso si o tātou tina matua. E iai le whaamoe moe o le tangata. O lo ola ma soifua i le o langala nei. You do have hope as we live in this life. Hallelujah. Sa fi nauni si o le kalesia I Tesalonia. I le mata upu o le toe tū. E iai nisi o la tau tali tanunga mo la tau manatu. E le ai se toe tū. Hallelujah. E le ai se toe tū o le tangata watch. Bless the name of the Lord. Ao leo whamanino mai e le apostolo I Tesalonia. Mai tātou uma I le tae ao le nālo mo le mawai le whai upu le nais fulman wha. O le tusi lava lea Tesalonia. Ai mai le apostolo lo whamanino mai a te tātou. A whai tātou te taritonu. Ua maliu Iesu ma toi tū mai. Na ie uoti. E whapena foi o na toi whaatū whaatasi mai. E le atua e o mamoe ono Iesu. Hallelujah. O le mana le nālo na toi tū mai. Ua mawhai ai o na iai lo tātou whamoe moe le tae aole nei. Ma le soifuanga o le ola ma soifua I tangata. Bless the name of the Lord. It is through the power of His resurrection that all of us saints have this blessed hope. Bless the name of the Lord. O le mea moni o le oti o le toe fili lea. O ua whātoi lalo ina Iesu Keriso. Lea na langai le apostolo le otie. O whea o iai lo tui. Le tunga maue. O whea o iai lo manu malo. Hallelujah. O manu malo a iai Keriso. Ma ua whātoi lalo ina. Le toi fili lea. O le oti. Ma le tunga mau. Saints, this morning, we have hope in our Lord Jesus Christ. Death has been defeated. As born-again Christians, we have hope in Christ Jesus. Sau pati via ile tua. Ele sau ninga whanonoa. Hallelujah. Ale sau ninga ina Yesu la fia. O le te rala mai le tae aole nei. E iai lo whamoe moe. Bless the name of the Lord. I le lua Timoteo naolo na mata upo e whawhitu ma le walu. Whai mai le apostolo. Ua o tau le tau le lei. Ua iu ia teau le tau sinionga. Ua o tau fi le upo le whatutua. O le nei. Ua te uina mo au le pale o le amiotonu. E fo ina mai ia teau I lea lavasu. O le ali I whaamsino a miotonu. E le ngata fo I a teau. A I lato uma. O e fia. I ona paali mai. O I lato uma. E fia whaali mai o le atua. I want to tell you this morning. You have hope. In our Lord Jesus Christ. So don't be sad. Hallelujah. Ua ke whangongoa. Pei o moli mau al whai whiau. O le tina matua wai au alofo le atua.
Le ai se fesilingia, ai ala mai le tae au nei e te lolo walu le manuia, e te loa fo i lo walu liskulanga. Amen. Bless the name of the Lord, because you should know where you be going after this life. Amen. Bless the name of the Lord. Lua le nei, o le wha moenga lea, lo tātou tau sinio ai, ua umo le tāpene ina le no fuanga ma le nu e Yesu. Hallelujah! Ile Ioannes fulman wha, tusi masani o lo sau noa ai le i whaola Yesu Keriso. Aua le atua tu vale o tau loto. Io tau whaatua tua i le atua. Ia whaatua tua mai fo i a teau. E tele meno nofo ai le maota o lota ma. Ana le ai. O wau whai atu i a te o tau o te alu e sauni se meno nofo ai o tau. A whai fo i o te alu e sauni se meno nofo ai o tau. O te tue sau. O te talia fo i o tau. Ia whaatasi ai mao. Bless the name of the Lord. That's how much your Father in heaven loves you. Bless the name of the Lord. Ale o whamaunia mai. Ile moli mau ale apostolo Paulo ile tusia Filipi toru luas fulu male luas fulmatas. Mai le apostolo. Ilana moli mau. A wao tātou nu moni o le langi lea. O lo whātali tali mai ai lo tātou li whaola. O Yesu Keriso. Nā te li ua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia whātatau i lona lava tino mātango fie. E tusa male mana nā te mawhaia ai. O na whaato i laloina mea umai a te ia lava. He's done it, my friend. Wa uma. Ona whaia le atua. Malona alo moi tātou. Hallelujah. So why are you worried? E alanga popole kangaka. O ngolema mao male tua. If I were you this morning, ye e silafia. Matalia. E yailo whamoe moe. Olo whaatali mai mo oe. Hallelujah. He has prepared everything, saints. Our blessed hope is in Christ Jesus. Hallelujah. Wa saunia me uma Yesu Keriso. Bole whaamoe moe o tangata soifua. I le taeao le nei. E matua i te le rava. Le whaamoe moenga o tangata soifua. Wa tapena ina ile tua. Mai se patie via ile tua. God is good. And all the time. Hallelujah to the Lamb of God. Bless the name of the Lord. Ele umia kula ir whailaunga. Amene. Mea muli tae aula nei. Pei ona whaita wina le tusira na iopu le nei tae au. Bless the name of the Lord. Iopu na e se fulu maleiva. Aolona whaiupo e luas fulu lima. Nga i le luas fulu malfitu. Whai maile manati muli ia tātou mauti noa nei. E iai le whaamoe moenga. O le tangata soifua. Be assured this morning that you have hope in heaven. Bless the name of the Lord. Whai maile mori mau al te malo iopu. A wau au loa. O lo soifua le. Na te tongi ola inau. Waso amuli foi. E tūlai mai ai o ia. I lungo lele. How did this man know that he had hope? Fape feo nei loa iopu. E iailo na whapo e moenga. Hallelujah. Vesila fia lele e iopu. He had hope in Jesus Christ. O le whea ngai ngatuai, ena mauti noa te maroa, e iei tangata ke kongi o lai ngai ia. Hallelujah. O ai,
Le li o Yesu Keriso le ke au au yai. Le au ke au au yai. Bless the name of the Lord. O na winga ele te tau na popole te ngata ua whaoraina. Le angalo ngawa yai lo whamoe moe. Ai a whai e te sila fia e te leo mauti noa lo whamoe moe. O te mnai whai loa ia te oi le tae aula nei. E te le ta penanga. Wa umana ta pena le tua mo tātou. Ina ia tātou sauwhanga atu le ola i whawawau. Mai le ai se tūlanga o se whaalufi sasi o mawau whau. Our mother is in the hands of our Lord Jesus Christ. Bless the name of the Lord. This man Paul was very sure without a doubt that he has hope in Jesus Christ. Na mauti noa le apostolo Paulo na whamoe moe e ia ke riso Yesu. Ie mauti noa foi lai le tae aro nei o lo whamoe moe wa ia ke riso Yesu. Bless the name of the Lord. Father Theo na tātou I loa ma mauti noa e Paulo. O lo na whamoe moe wa ia Yesu ke riso. Ai mai le moli mau le tamalo le Filipi mo bua a olo na fai upo e luas matas. Vai mai le tamalo a walo wola. Wa ia ke riso lea. A olo uoti. Olo umanuia lea. Na mauti noa le apostolo na whamoe moe. Malona lumanai. Wa ia ke riso Yesu. Bless the name of the Lord. Si le fie de malo. Fai mai al de malo holo uola wa ia ke riso. Bless the name of the Lord. A olo uoti. Olo umanuia lea. He was sure that he had hope in our Lord Jesus Christ. Te mai atu fia. Malitinai a tele anga. Ai mai sele whanau pele. O le upumoni le tae au nei. O le olo le tātou tina matua. Wai ake riso lea. Bless the name of the Lord. A olo na maliu. E whai loa atu wai le lalolangi a toa malo na inga. Ua saunga le mua ia. I le manuia o le atua. O le whiau na mo oi le nei tae au. Ie e alu mai e mauti noa. E ia I lo whamoe moe. Aua nei whaalu fisasi lo mawau whau. Ia mea le aso. O le tātou tina matua. O se aso. E toi ta pena I lo tangata. Me toi mawai atu I le atua. Ina ie e maua. Le whamoe moe lea. O lo whamoe moe ia I lau kerishano. I le suafa pelo Yesu. Amen. Aftaita mai la upu. Mātou whalongolongo ia I le nei aso. A veo stoi whangu. A veo stoi whamalosi. A veo ini ia stoi ta pena I o mātou tangata. O si le fia I tangata ola o lo soi fua maola I le lalolangi le nei. E te le lava. Le whaamoe moenga wa umane e tapina ina mo I mātou. Whamanuia I loto ma whina ngalo le nei tae ao. I le lātou whaalongolongo e lau upu whawina. A vea lau upu. E whaatupulia ai lo lātou whaatutua. E whaalongolongo e au a fionga mana. I lau lava suafa I sua mātou wale ma walau atuai. And everybody in the house of God shout, bless the name of the Lord. Yeah, so tu fatasi o au e ave se pats. Vi ai le tua. God is good and all the time. After yatui la na wauna.
ai foi ma sui le whainga ruenga mo le atu se upu whalai au, se upu whamalos, a se upu tō matau. Ia ua lava le paia ma le mamalu a o fia poto i le na yasu. E lei atoa se lua i tu lao le tātu sauninga. Ia au te whamalu luatu ona i ei le pepa lea na sauma le awhine. Ia au te lei whaite wina o le tau su e atu. Ai e leto e maua le nei maafutanga o le sauninga lava mo si o tātu tina a le pilenga foi o ainga ma whanau. Belea ia ai lava stasi wa tautua upenga mai. Ia polo tau pese foi fatua sauru foi pese. O le tau avanoa lea. Ai lei whai wina le tātu sauninga. Ia le avanoa utu inatu. Aftai. Pa ia mamalu o sauninga le le tue o iai. Ai momoana o wha amalulu atu tu sai foi. O le whaafetai ai foi le avanoa o toe tala mai le sunga tai o sauninga. Mai ai tai tonu ia a tonu lo o avanoa le nei. Mai te fia mon maua en mawhtanga ma shau tina. Ma te fia mon mau le tūlanga le sao shau tina e lo neo langa. Te tonu o aue taua o le ewia o le whanau a shau tina, a shau matu tina. Ma e momona o fia mon mau e tu sai foi a le tutu puae tono sho mato ainga. Au lei titi e whapena lava na a ona ia uso i pese tūlanga iai fo iai lato o whai pese le a o lotu ai no uli tai. Ia e whamai asho tina sau e ta whaamuli ana o e lei titi. Ia te mi uma lava la e mua mua na whain maa lotu asho tina. A o mai, a maua mai foi, e whapinana tō anga, o stina e tō anga e te talo. Ia, e o lesi mea o te mantua i tele shau tina, o ina e maa foi ono i loa tele o le pese lo ta iti. E tawan tau whaia ia introduce the pese fau, ia mato, e le peye o taimine ia mato e peye tau sisia i pese masani ai. A shau tina, te ia awa sui mele pese, sui mele pese. E lolo ia wa mawar pese. Ia toe sui fo ela mato pese. Pole anganga o ia mato i lona ia mawa pese ta iti. Tu la polamo sa ia mato i loa ona pe pese ai. Ia o te fia share fo e tu langa fo i ai ia lona ola tau singo i mato na whanau. O se tina e le whanongo tinga. O lana lava tala iai mātou, e mativa lava le tangata o le lenga ioi. Mai whapena lona o langa, e masani o na lana tala iai mātou, tō angai ngā lulue. Awa tō te wha moe fua e le isio uso tangata, ati ia e lava le tangata ia e le awala e manuia ai. Ia peo o matou, ai mese lawa e matanga luwhatasi umama nei o uso matua wai peo a wela i titi. Ia o whea ngai marwhainga o whaatau o matou po a maso pastry se fia whai. E tale nia tele matou tinai i le sauce tu ainga pastry. E whapenana sosoani e foi le tausinga sho matou ainga. Ia e whapena o lana ia lava nata leni na mai mo e matou. Ina ia ola ai ia mato ainga ma tue ia mato tupe. A wafo ele atia aina. Ia mai, ale simbe o te le whaangalo ina isho tina. Tūlanga fo ia sa. O taimi uma
e ia mātou cousins, whānaua show uncle. O isi taimi ma te fie ta alo i aso sā. Ai tasi tala show tina, sawe rifa sau tu spa ia le na e whaitau. O isi taimi whaalonga mai ia ele o whaitau le ma tu spa ia whamai. Saulo ia whanofo mātou i lalo. Whaitau mai oile verse le whaiupulea, whaitau mai oile whaiupulea. Isi mai, o nā wāktua le whaia le man. O nā toi toi le whaitau oi. Toi whaitau mai le tato le tusi lea. E whape nā winga show mātou tina. A wala nā na awa o mai ia mātou le tū wha le nganga. Ina mausalilo mātou whātua tua i le lii. Mai e foi taimi e tele foi taimi na te tala noa mai e mātou. I tūlanga foi o langa o isi tangata. A me se foi o na uso maona mātua a. Au le nganga le show mātou tina. Ia maa o ina i mātou i le sona. Wai whapena ia le tūlanga e tele ana taimi. E pēia fia foi e taimi e whaonga le upu whaatusa po le figurative language. Ina o matua nei, wau langona leile tūlanga iai winga o show tina. Ma o lesi mea o te manatua ai foi show tina. Tūlanga iai le mato mawhtanga mna ia uso mo tuangane matua. A mese foi na ia uso. Ma iai taimi e tau le fia i leisi. Ma iai foi me tupu le oranga. A le tala lava lea show tina. E sili le pu lea lo na loto. I leo le na te a ea le olo. O matua nei. O fastful valu tau sanga lo olanga. O nofo mafo fau. Talo na mafutam show tina. E se taime tasi ma te tawa i misa ai. Ai ei lava se mea e langona e leisi e leo. Ato toa i fuet fia. E nofo lava tangata ia. Peo le sona na show mato tina. A o foi al taimi wa le lei ai pe wa ato toa langona. Ia na whapena foi leo na toe mafuta. Peo mena o te whaftaile tua show tina. Ona mea lofa sa fsos fa amai mo I mātou whanau. E fsosoani ai lo mātou wola. E ole tapenanga o lo na aso. Whawhetaile tua. Mātou whilo ai whiwhia. Mātou whaiwhai me whaatasi ma shot mātou toma. Ia Samoa tupu. Lo whapenana mātou mauaile lo tutele. Mātou langona ai le mawhanawhana o le alofa show mātou tina. Ai meisiana le sona. Whapenao na mātou wola ai. Mai langona le whiwhia. Le ai se mea na wha le tonu. O lo mātou whaia whiwhia le wha moe moe show mātou tina. Ai meise le tapenanga o na toe sauninga. Mai whafo ele vi inga I le tua. Ono tina nei a mai mo I mātou. Mai le lilo. Ele ato toa fo. O hao pea e tela tala whai le wi. Au te whaftai le tua. Sulanga fo le o la o ina. O show tina. E wha mai lava ia. Tina o te lewhia toi lalo. Whai wha leile a onga tina. Peo upuna e wha marusia ai a te au. A mese foi o lo wola. Savali ma wha o ngā upu wha malosia show tina. War tina e lewhia toi lalo. E ese foi o na ia. Lo na ia nganga au mai e le whi au. Ina ia tau sini o e a wale lo mana ia manuia. Ia mea muli. O te alofa e mātou te tan noa e telo teimi. O le alofa ia show tina. O po alava me tupo mai I mātou neighbors. Pe o ia e me se foi tona show mātou ainga. E tu lai lava. Ma ave se fsoswani.
E le tai mafofau ia toe fo'i mai se mea. Po le ale la i titi, tau whaasoasoa e whamai lava ia mātou ola alolofa, tātou le o mātitiwa ai. A laewa ai mai pēla i titi, a e lai loa mai tangata, o loo mātou, o loo manatu atu ia i ai. Ma o le sona le nā, o le mea moni, o te whaafitai le tua, o wa o le sona nā o loo o ta i te ina ai lo ne o langa. Ai mai se foilo na tuma alosi tonu sho mātou a inga. O a me tupu o a wha lave, e pege mua lava ia, e o sho mātou sa au fo e iei sa moa. E wha penao na whaali lo na lofa. Ia, o le mon maule na, mai o ia, o se tina lofa tele. Ti ngā lava na mai. O mena malingi elo i masa pe mafo fau. O ia, to anga tele e whai mea ai mo i mātou whanau. Ti ngā mātou mātua, e whapenao na tu la i lava o ia. Pese me fia ia ia lea alo e tukuka, mo i mātou whanau. O lea, o mo maupupu lea, whapenao na, mo mau e leo langa ma le soifua au au na sho mātou tina. E o foi lava ina ua o mai u whata o tō lia. O lana ia lava lea whamai a mātou, ia tautua nāla o sifurwai. E whamai lava ia o sifurwai. Ia e leta i tai whale e tonu whanau. O le alawa se me alofa na te maua i whamai lava, awen me le whaiela o sifurwai. Ia matai tonu, peo na sau noa, le whaila unga nei tai awa e meise foi man mau. Le sunga tai, wai ao le li isho mātou tina. Mom, please look up. I'm sorry. Whamangalo mai foi le awauna e mese lau tama. E tu sai foi mona le ato toa. Mawhitanga. Ai whawhitai tele lava i le paia man mamalu. A fio mai. A wātua toe aso o sho mātou tina. O le man maulea le swafpera Yesu Keriso. Amen. Praise the Lord. Tulai atu. Faisina pu timol mau pupu. E winga sio grandma. Saloe. E whalongolongo mai nisi o usomungi o tuangangi. An memoria. Pea o pele lo makua. Pole ale whai kai solo o nge o usomungi o ai o kuangangi. O ke whalonga ka uia. Shuk grandma se tinai alofa. E alofa ngai yamako uma anga grandkids. Yo foi younger great grandkids. Ele awai mama ko ke minga lulo grandma. But famangia lo grandma yamako uma. Mai ai te Piko makua si e pai e piko le kiki e ki mako. E whanganga ka sio grandma. Grandma,
Ai na wanga o le awai. Le o aso kausinga oe. Ki whawhikai. E lo lofa ma lo wha maungi no ngeka ngaka. I love you, Grandma. Whai wakulu singa mo maungi. Ngai o sa mungi o kuangi. I se pese. Sa mungi ada ainga.
Manuia lo malanga mama. Love you. Bye-bye. Thank you. Eso cara fifa. Ko kero ko whapea po ni kanga kau koe kua kurumangi. Ko kero whao ko whapea o makuas kamalat a wala po a fo ia. Ai ku mau rau leia ka miki ke so ai long kinga. Anga o whea kamal lo makua e so ai anga ia rau le. Ia ai rese mori maung ka penga. Anga ole ngal pese sa kusia ma o mre sole ai pai ma alo fa nga uma ma ko de ainga ma fa nga o mo le ko ia alo fa anga mo le kia ma ko ya Fetaiaimauso eu sil mai mo ma sila Eso cara fifa. Oi, love you too. Every day, every time, every minute. Love you all. Love you too. Tafiba aya Tafia fa'alongo atu ya oi Tafia pa ia tu ya oi Mama ua o misia oi Ai o te tangi atu nei Masisi ia ulima Male matinoa wa e fa'atasi male atua I wanna hear your voice in the morning when I rise I just wanna see your pretty smile Only for a while I wish you well and dial away You have loved me, taught me, made me a better man And I'm very thankful for your love And never giving up Always being by my side And the lesson Mama toy for imai Amole mole mama Kasi asimai Itai mi uma o te vai vai ai Fa amole mole asimai I wanna hear your voice in the morning when I rise I just wanna see your pretty smile Only for a while I wish you well and dial away You have loved me, taught me, made me a better man And I'm very thankful
ela Yesu ole pa Toi tasi lava le muli mau po alo faanga fo ia tina matua ia atoro fia muli mai. Lo ngangai fa manua tuia ia Yehova o me tonu ia tia fa manua tu lom sua fa ia mane tulai den fai laman fa ngaloinga le nganga fa afitai te ma fa le lang no mo fai fo i on tato mo se lo inga matango fie le nei lava tula e lava na vala au dia leuso ia ai de ai se me poliai tato felua ai male manuia pu e o manu ai le pu e o mala a le temi la fa simon mau sai foi male maftanga ma si uso te tonu mo lo le lava uso o se maftanga fia le ai se fe uai e le fe misa le mato maftanga mai a mato la se yo o lava ina mato matua mau o lava le nganga fia fe oi ai ma fitau sia le ai se misa le ai se pisa ya o te loa o Deus nei o Taiuigalua lo fa umilea ili tufa lo ntama ya fas tai fa malo le amalele malo na lofa e wila vaina vala fo e ona tulanga mali mali te lo le se me popole fa ngofia me uma tuma fa lani mo ina ia fai ona fa ma fa na pe al mato maftanga pe on ina o se maftanga ma fa na lava okay fa ftaia se usone te lo stangata talinia o ia te le lava talen na te mo ia mai dona foi tam fai nga luenga maso ola silia te le mitanga luenga sai ta oveina ia fa manuia ale tua ia e tu sama ia vaenga e te le lava pisinisi fo isa na ia fa foi ia manuia mia uma te lo na fa maoni malona alofa na ia aone e ta walea o ia nga luenga sa fia nga iai o stangata fo ta le nia lava ne kau tau kuka ia o te alofa te si uso ma ai tai me wa le se so soani a te ia ta wafa pe mai ia ta o so soani a te i fai no ana po fuanga fo ia te ngai ma tiute mga luenga tono fale oloa ma tulanga pe ona ia na mai tai a o ia fa foina foi fale oloa i malai o va lele na mai tai ni ma i malai va lele tuai ia se yo ola vai na mo mai a foi ia sa foi le fa tau amele na luenga i so sai ete se o mato no i le moenga ia male na vaenga ia so on po i male fai nga luenga tu inai fale olo ia mismoa ia le ia o te loa o tangata tale nia mai alofa to se mea la bote ana awai si uso ia awasi fa na we len fai an tu ina ia a mana mai fo ia len fai na fo le fale ai le se mea ba awasi fa na te alofa tele si uso mata mo fia me uma le alofa malanga le le tu ona le ai si te u wai le ai sta wa misa pa pe fo i si u tuangani toi o ma u ma si u tuangani leo lo toi le ia a u malanga fo sta si uso e u ai to tele fa le tama lo tama a o ma to ne to afa e o fa na u le tasi tama tasi tina o le u moenga o le nu u le o si o tina ia le
Mori ai anga whaftai mātua o no o nga fo sa tu ina mai a mātua na ia mātua maole no whewhai ai mai se sio mātua tua ngani to tas ia lea toi o māua ma sio tua ngani le toi nei na tupu ia mai se fo ia o nei ia o ato naunga te tui tonga lo ui ta mai mua ia ai whaaketai tele lava whaaketai a mo le tato mafutanga le fo itu lama moli mawina to anga lelei moli to anga ngalofa e tu sai ole pala aurial ole uso ia e pule ale tua ave ese wa ia ne tu la ia fa manuia pera tama le langi lan fa ina malanga ai ole a ai watu lau moli mau la pese fa moi so soan mai malan fa ma fan ai le pelo ma fa so soan mai fo se fa nau le moli suino la pese le o mai le nei jula
Te oli pala o fai nei muli mau mo le lo fatire lava mo la to uma mo fai na muli mauina le ne yaso fia fi alone sai ka matanga foi na au steni mo vai ia ole sami na la fa to mo shida na ma no foi na ya soi le ia no ya na de sia le no de na que matanga ma ne ia a foi da ia mauleo ninga tua ia ka mata suka rino mata no fina wen ia te foi da fio por porto de yasu ka ave ninga tua oma ona ta fa vai ka mata ka ei ia un tua le io ai foi sucesso foi uma forma aí yasu yang fala hoje da proclama de sonho de Nina fifi tudo aí quando você deve Hallelujah. Bless your holy name, Jesus. Name Lord. Famaoni o atu I le tupulanga, le tupulanga. O la matu pese lea, la matu levi inga I fafu yatu. Wa ua matu iloa, e nei lava se tasi tusi maoe. Mai le vavau, e o atu I le whaavavau. Matu iei le nei sauninga, me ngata e whama maluina, ma Fetaiaimausoleigoaiputauiliili le soifua au auna lo matu tina. Au se avanoa le lei e toi whamanatu ai ai matou. Te pupu ma le sasaa. O aso le tangata ai matu iloa ma mautino ai vala umai saunia I matou e wheiloa I lo mamana lea le nganga whawhitai matou talo nganga paia whauaula ngā wenga I le asu se I o lava I le toe sauninga lo matou tina no whanga u saunia I langa mawai whatali tali ai le aso e fio mai ai kirisu lo manuia I lunga le whatising whauau lo le leita maha ono Yesu wa vala wai and everyone shout ia te ave leo se pati e vi ai le tua lala mai le awhia whawhitai
mātou lo whaanga. Sia mātou tina ia Fetaiaimausoleigoaiputauiliili. Leo sa bali atu. Leo so Hallelujah. Nau mautu atu. Te ufunga la au ai meise se pale o saunia. Liunga lua lo mātou leo. Saunia foi se tautusi. Lo whaanga matanga tina. Pulenga Amerika Samoa. Ia mosho mātou tina matua. Ia Fetaiaimausoleigoaiputauiliili. Hallelujah. Ia. O bia lava Samoa. E sui a whainga. Ai tu mau a whawai. Ona malmalu ni nei, o saunia foi leo fitai. O le ale tālai nei, e o le asila whanga iai a inga. I le tūlanga o whamautu ina ai, sauninga o le ne yasto. So a whapelo Yesu, whan. Alo whawhatai. Trong phải mấy lệ, đầu lá áo lệ lệ. Toàn phá ngày chú đó phạm bốn. Ia, o le temi nei, o le whai atu whai te o mātou. E mai na mawhatanga tina i o tula. O le mātou o mai, e watu wha mawhanwhananga. Po se vai malu fo i le tina a mia po le wala au pa ia le tua. O le ala i le tina, o le au wala le mātou o mai ai. O le tina ia tina. Po le sunga le awao. Po le whare tua foi. O e tō tino i tono le mawhatanga tina. Ia o le ala tau whai atu le mātou laulao. E moni atu ai mātou alo whaanga. Au wale tina, ua wala au ina i le tua. O Yesu, o le mine moni, a o la i tata un. O i tata, Yesu, o le loa un. Na fio Yesu, i le langi, a e tua o le nei. Male poa ia o tape lo pani e ia apele o Yesu o Yesu moni a o la i tata
oita. Yesu olamo mo. Na fio Yesu ilelani aitu. Ia, ole ia foi lea ua iai, e usta iai mato laula, ole makeu kusi, e afia tala. Ano, whaftai. Ia manuia le, so e taimia le tila, whaftai. O te mua I whātulou le pa ia o le mano le tua. Tula I la foi ma le ava man whai tete. Ia, whai a masui o a inga ia. Tala foi la le langi le maunga o puia I le langi lea. Ia se taimia no o iei leo tala a inga. Au le lau pa ia leua pa fo iai ao mafutanga tina I le ngata I pulenga tuila manua. Ia e whapefo I o le mafutanga tina. A vai whanua le su mai wa tuua malatou ia se taimia. A tail whaaloalo le maoto le atua I tutu ngā foi o le nei tua inga ia o le mwhaiai o na talantonga I tonu. Toi whaftai atu o le pol kalama. Ta sa ngātu ma le whaaloalo pa ia o ainga I tu tele ma tu taulangi. Ia e tainane foi le pa ia le uwhenga luenga. Le su atu sunga I teitai. Ia whanono Samuelu. Ia e tainane foi le sunga le whawhengainga o le kalesia. Ia tātou whātasi le maoto tina I lalu nei. Lātou foi o lava malosi. Ia e taluai o nalvai. Pāpiapi o le nofuanga o le tina. Ia e le nei le suatu sunga le whengainga ma se vaenga iti I le nofuanga foi le tu mau tina. Ia ona tātou whātasi umai lea I le maota leo tina. Ma le whaaloalo ia foi se whaafi al mafutanga tina o le kalesia. Tātou whātasi umai ia ona toi whai watu leo tala ale ainga ma le whaaloalo whaftai. Agora que é uma... Okay.
mama. Mama gini. Ya. Solo ngai ba. Oh. Ya, oleh ma. Walang ko oleh na alung ko ay. Ano maabi nga? Wala. Dua may walang ko le mga alung ko ay ano maabi. Ya. Iya. Sabi. Mama. Kalau itu main mana? Oh, sorry. It's an only leave. I think he's in the company a long time and she's so active. Dia lama lang. So pretty. Dia malang. Orang tak. Kita ingat lo tu lang. Dia walau sia-sia lo pada lang ada persiapan. Oh, ini cakap. Ayah. Yeah. Dia melangat sini. Kesoleh mam. Ayo, kesoleh. Jawab esok ofulia. Ini stay udah. Mau kau busy ya? Kuai. Yang aku siapa lagi? Kesepalah ni. Baru sama baik kau tidak suka kau kusap. Oi. It's really pretty. Kalau puasa mana pakai mah. Ja. Ja, phải lipstick on. Ja, phải lipstick. Dua kalau muka tinggi dia mah ya. Dua kalau muka tinggi dia mah ya. Kenapa kau faham ya? Ina. Wah, oi. Nakap ni. Oi, buat ni. So pretty. Dia menang. Kaya nga. So, ano naman yun? Kemi ngayon. Pwede imam mo na. Si Felix, kala ako kung may yang maya. Oh, I'm sorry. I know.
Ala watu ile e foi so mai tono dadu fale nei au ba ftai le lofo le tua dai te ina mai le tatu whainga malanga i le ala le ua tatu tau nou manuia i le nei foi whanua ua uma o na teuina whai lea mano whanga ma lolo ai le tatu tina whaatalitali ai le aso e wala au mai ai le li mo le maulu tu spaia ia e leo tātou ola matutoi a oe uoti o ia kiriso e mua ona toi tu i la tau i ua leo i tātou ola pēr matutoi wheiloa i ao le vani monimo o le viinga le nā ma le whaafutai le na yasu ai whapea se upu i le na yasu lea ua whaasua mai le pa ia foi o ainga se manaonga foi o le tamā ma le whanau ona se tasi o atali ia revival saufua ua whaitau nei le 5 tausanga ia talu foi ona wala au le li le soifua i te iti o le atali e le tele ni aso i le whonga i lele au ia il manatu i le ni aso ia o lea a ta oto fatasi me sione tina e mana tua ai le lofa ma le anga le leo le tua le ngata i le tausinga fal tina au se pine fa mau i le anga le leo le tua i tono le ainga ia o le atu i le tina ia Fetaiai ma le sunga i folfola ia saufua ia e fatino le tulanga i le neasu ma le whala o lava whaafutai.
Ya, itu. Prima ini, ada anak cepat. Lama ya, lama ngat. Ya. Pai te wina ni siu po me la thionga le toa. Awa lava me whau wina o le nei sauninga mamalu. O le tangata ua whanau mai le whawhine. Ua saa o naso. Maona ua tomu i le atu atu vale. Tupuae o ia e pei o le funga. Ai sala e seina. E mawai atu foi o ia e pei o le ata. Maua le tu mau. A wā tātou te lei au mai lava se me tasi le lalolangi. Ua mauti no foi. Tātou te le mawhai o na ave ese ai o se mea. Ua feta lei atu Yesu. O au nei o le toitu ma le ola. O le whātua mai a te au. E o 11 oti. Ai ola lava ia. O tangata ola uma o e whātua mai a te au. E le oti lava e o i le whāvavau. I to tonu ola nei ola. O iai lava le oti. O ai ea tātou te mauai le whesoasoani. O lau a fionga lava i o vai. O le ola. Ma le wha moe uma. O anganga. Tui foi la pusa le dadu tina. A wā no le puletonu a le tua I lona alofa tunoa. Wa ave na ai le nganga o lo tātou tina nei. O lea wa tātou tui nā tuai lo na tino I le tonga mau. O le ele. O le lefu I le lefu. Ma le fuefu I le fuefu. Tātou te talitonu ma matua wha moe. I le toitu I le ola e wha vavau. Ona o lo tātou alii o Yesu Kiriso. O le na te liua o tātou nei tino waleanga. Ia whaia e whātau I lona tino māta ngofie. E tūsa ma le mana na te mawhaia o no whāto I la loina o mea umalava. Ia te ia lava. Nau whālongo fo I mai le leo mai le langi wa whape mai. Ia e tusi. Amu ia e uoti. E uoti o I le li. E a mata I nei o na pō. O le lava. Ua feta la iai le nganga. Ua lātou malo loia lātou ngāluenga ti ngā. O lātou ngāluenga foi. E muli atu ia te I lātou.
Tātou te le te fia ai, pe fia inu, i le ongo tia i le la, po se tasi vevela. A wāo ta mai ma moe o i luma o le nofo ali, nā te whawhanga ia te i la tau, ma taitai ia i la tau i puna o vaiola, e soloi e sefo i e le tua, o loi mata uma, i o lato mata. Le a tātou pepese, ma vivi atu i lona vinga. Tātou te talo. Au lo vinga te mā, mātou whafo i atu. I ia lo suafa i lo lelei ma lo sele sele esi. E ua maea, sauninga o sio mātou tina, mātou whato whaatu, ma lo mātou talitononga, wai o au alofa te mā. Mātou te talo i le mana o le toto i sausawina ai le nei whanua, nao se no whanga e whātalitali ai, le aso e a thio mai ke riso e seitia lana e kālesia. Lau manuia i lunga le nei whātisinga, a mātu a ngai fo i le ala, iai lau puipuinga ta mā. Mea oma o toeo le nei aso ma ona fuafuanga. Mātu wala au, na anpaia i lau sosoani, whātau nuu mea oma, fo i le viinga i ate oe ta mā. Le ala mātu te talo, e ala i lo suafa i Yesu. Amen. Tafiba aya oi, tafia fa'alongo atu ya oi, tafia pa ia tu ya oi, mama ua o misia oi, ai o te tangi atu nei, masisi ia ulima, male mauti noa wa e fa'atasi male atua. I wanna hear your voice in the morning when I rise. I just wanna see your pretty smile, only for a while. I wish you well at that away. You have loved me, taught me, made me a better man. And I'm very thankful for your love, never giving up, always being by my side. And the less I know, mama toi po imai fa amole mole mama asia
wanna hear your voice in the morning when I rise. I just wanna see your pretty smile, only for a while. I wish you well and died away. You have loved me, taught me, made me a better man, and I'm very thankful for your love, never giving up, always being by my side. The lesson and mama lutina, ele mawale ola male, ne maunelele, sae olimai. Ilaw na po ang atuma. How do I go to downloads? Oh,
Ya se tam fai atu tatu me ai langa wal las. Ave sa lu mai o le priskenge malako. Tau le la konfepa ko me ai langa wal taimi. Ave lu mai o to ina ma. Le ya tatu tatu no fa so solo. Ame vi. Ave lu mai o le. Ya nawa kam fai atu pen tau singa le uli ai a fai tau lua tu loa ia talia loa ai se tam fai atu pe ia si ainga ua mautu atu tulanga i tau whawhiangainga whamalmola i tonu le mauta ia Johnny umanga sunga whawhiangainga i nu uli ia a fai le ai ia la tatou whasosolo loa Taluayon nei fa moi ia lo fito tonu lava I mafutanga tina. Ua mongo foi tala ia ua to ai fanua le tai o le mafutanga tina o le pulenga. Ia portato tina foi tai tina ia choice fanono. Ia nei leo le langona nei ainga le ana fa lo mai le mafutanga tina pulenga o le fatamali le Partua ya choice awa tofu lola to seki mai lorka ko sua fa bon mai me ai lu mai isi silau lau I lu ko inga le sa ko fa sa mal vai lu ma fa bon mai vi me ai Awangai ai ka kule fafo ai ka fai mai fa lolo I le fa ka ko awan le no ko kom fai mele se la anu las ya I fai mat suole fa lolo le ale te tai o maftanga tina kulen Mother's choice fanono Now fofo watu le suinga malvala palangi lau mon teunga masani sua tersua ya saul foi ainga le fta ile ale fa lo le ole ha wala kule sua nga pene When we vai le supersuole a fatua. Ya. Saunia foi a inga le tofa e ale tai o maftanga tina pulen. Tofa le. Moli atu le tofa le tai pulenga maftanga tina lima se lautala. Fanono. Ole fatamali le ai maftanga tina pulenga. Saule sua maftanga tina pulenga.
o le suinga le ua tamwhai atu. Al vala palangi, lau mo on te unga, sua te sua o puspi supo. Avele kaya le o le kaya le a fatua le presidente 555 se ko fakia e fo mele fa mo sa fu le fka ile ale mafkan kinga pulenga kaya i 555 lu o le presidente a fa ko pulenga o maftanga china ha ya alu ko fa se mai kau mea ka ko mei fa pole le au ko fa lo mai fo ya le fa lo pulenga len tam fai mai le yaso le la tam fai atu ainga o le fatamali ina mo atu o le tai ya le maftanga tina pulenga e 2 o iai fo inis tulaga o le aluatu ia le taimi lea o peau faamavae o le tina matua saunia aiga loguiga o lea la taumafai mai peitonu ae lava le mafutaga atina le pulega uiga o me foi o fasimoli o tulaga ese lea ua tasi le taimi aluatu ai i le taimi lea ua avatu ai le faaloalo le pulega kaumafai mai kakomega safua faamole i a le au Inga luas fulu tai 2 ya ai ese mai ai fofanga mai. Saunia fo ya ainga te kusfa tavale ai al maftanga tina kulen. Tau mai lo mai sa fo. Tau mai pelo mai me kulen ai lo ai. Ya kulen ana apa puloi lalu, ha? Fai malia ia o momonga ia semako kinga ia leo fakingo ni yaso. Koi mulia kulenga fakai mafkanga kinga walenga kai kulenga ia fapefoyo se kako maruenga nei tafuna. Fa umamai. Ia kulenga lavale tau te iai. Ya, oleh tusi le au tau na o mai tusi le ai fa so lo ya tusi le al maftanga tina pulen wa umamai fa umamai le be ya tulanga yo fa lo pulen au mai tawa ne lava e o le to lau ina atu a na wa tele a lo fa anga na o tina matua ye suato samoa me se foi po atu ua mala ua ya lava le ya fa ma vai so matu tina o ma mai ka ko ya kam foi mai fa ka mali e a le tai o le maftanga tina ta funa vingo se mako kinga ya le tasina fa ka mali le a fa tua Tau fofo watu le suinga vala palangi laulau mo te unga sese sua tatsua puspi supo tau le fuka e fatua nafka ngale Ali
O le uftaina u tau whaiat. Tō whālea al whaitua al maftanga tina e teli tafuna. Ma se o maku ki ngā fwoi lea e whaasoa i eise o matu tina matua i vaiusu. Ko ruinga pi eise mea o iloa le tina matua. A tailu e tau singa i ia le li i mea uma. O le tau tusi whatawa lea a o i whaitua. O la le tau atu numero i loa tama. O le taitai mo whaitua e 555. Ya o tau whaiane le taitai e whaitua sa fua sang mai sua le mafkang ki ngai ka funga. Fa umakule i mele kua ya sako. Fa tamali le maftanga tina i tafuna. Ya tai. Ya nawo to su inga malvala palangi lau monte uma mai suka sua le ufta ile o fa lo le sao per tuo farsale tafuna fa mor le ufta ile al fa lo le sa unge foi ainga le kofa e al fa lo maftanga tina pa uma tulangan fa lo mai maftanga tina o le laula au tulanga uma ya o finangalo ainga lo tu fa lo le tu boya tu fatava foi le al fa lo le o le taitaia le maftanga tina i tafuna e 2 ku semana 2 tuna Fetaiaimausole ta fo ya pai maka mai mo mela i ke le ko kala ai le se ve wo ma ngali ya okay a fale tonua teno o le lilo so fo te le wa ta fa wo peta tu fufuanga no fa ya i tu yo ta fa lo ngale mafkankinga taluai o lo iai e ui lava na le o whaatasi ma le se o tātou tina ia si afi le lei a ui ala foi lea na mafuta ua le apa le ainga i ma mafa o whalolonga kala mesko whaafi umunga i Kope ngai o rua kai ai. Ioi, momole ato lo whaanga tina matua. E ui ana whaanu e sei e turu mamau. Matu lo whaanga ia i so matu tina ia sia fiafi. Whato lia foi o ia i so matu tina matua ia o ia la foi sa lo whaatu i teimi. O le te tus whakawā lea, e ale tina ia se fiafi le lei, o le taitai e tolu. O le mawhakanga ki ngale le pau ia o poule le la funi. Ia tau whamawai o lo makua, me umanga e kong sau i le. Ta me umalai o, tai leo kaskera o. Ioi, sau mai ia sila le mafkanga i. No. E kai te au kusa ia o konga ko ka aru mai ang mo mo pule. Ia sa le te fa mo mai pe fa ma lua kuang. E le so songi ma se so vanga le ia ai le faima. Ta mai me kong ka mo. Ia ko kikia ia mai aku ia ku fanga ainga. Ka fai mai le vai ko kongo fa mo le ka no, không kịp địa mà có phía sâu
Yung sa imaya si kafay may fao mamay ufanga ya ay nga le. Palolo ya le tatu Indonesia. Ha? Mamay. Ya okay. O te langona wa le si tulanga ese o la tatu fasolo tulo le kale si tafuna. Ya mese o la to foi o fatasia le yas. Tala mai to fa le sunga fai au ya e te wati tau tolo. Ya lau fa lo le mo le atu le lo se la tala le sunga fai au ya leo ma vai ma tala mai to fa leo ma vai na pa hanu da ko Sau les kengi avec le kusila leo mo. Ya uya na fa to lia sama tu tamai ya mata ise. Ola na fa lo lea. To fa lea mata ise. Ya. To fa lea tamama tua ya mata ise. Ave o fi au. Mole atu lua se lau tala le. Ya so watali ya saufua. Ya, oleh tu tertusi dia sefuak. Tak kau aku ki akong ko inga oleh ngai fasa. Tu faya le au. Ya, ese si fasa o ngalot. Oh, ya, kalau mai le ko fa ba ya, tu fare il sungai le porfola ya baena. Ave no mo oficial. Pode foi duas se lá calada. Ya, la sungai kia konkoinga, ske mianga e kula me foi le ha le kula ma mi yaso. Alela to fe tu lo fa lo le. Kala mai ko fa le. Ya si, foi foi. Ka boleh tu le selain fatwa le sei fa solo peka fasa ka funga yang ko fa wa kula ya dau ka ko ko ti akong ta uyang malanga toy on fa lo le toy kal mai le ko fa toy itu mana ya bela fasolo o nau ya toy o sao ko fa toy ai uma ya kia ko ma ko ya ko fa le kia ko ya toy molia tule seleni le ave no mo fese au menga sorry pede ave no mo fese sungai kia kongo ya Wellington so foko kope mega kula las
A uma weli ya talamai ya Robert. Ya kongole ya Wellington ya mole foi te kusila. Te kusila wet ave oi le fefau. Sunga ya Robert. Ya lawa fa so soloti ya kono nei fasa. Robert vai au fa tenga lului, fa tenga lang suul ngaduenga. Olo fa ngala vai o se mako kinga ia se kau fa uma kula mole te tusila. Ya kongo ya Mark Stephanie. Ese fa le oma o le ngore kia kongo le kusa aika yelo fa ko fa mai le se ta fine. Ai afia fa Stephanie. Amen. Wa avec yo kusa Mark. Okay, ya tu tusila suma. Awole ulo to le kuma lo. Ya. Kala mai le tofa sunga Frank Paanga. Polisi leo foi le makfasa Frank. Ko fa le Frank. Solo. Malonga lui fa kai uska ya mau mlea. Ya tu si foi le ale sunga kia kong. Frank. Fa feu. Ko fa feu. O ia malanga ki a kongo ia e alo ka kongo ngale ai ka kano ka ko kalisia ya manuia la to lo si mai faf sunga la le ki a kongo ia fa fiu ave o fa fenga fa monia la sa o ya le la va tu si eu kusila sunga kia konga fa fiu au sa o fa fiu fa mo sunga kia konga ya persasa a uma persasa kala mai ko fa novela so ai malitiani ya persasa na o watu eu kusi foi le sunga kia konga ya persasa kala mai ko fa novela fa mo le fa so solo ka to ya kongo ya novela to fale aquí a kongo ya novela solo kwa kideri ya novela ya ba tu te tusilea aquí a kongo ya novela ka fanga uska ya le auri ngol ya tina ya litiane ti a kono foi o nei fatsa to fale ti a kono tina mole at foi te tusila o se mako kama o mako ki a kongo fa olioli ya ai wala kalaka ye kama ya fui mono ta mo lau to fa le ya kala mai le ko fa ko inga ave ya le ya mole at te tusila e iai mata fale o lenga luenga a manatu fo ya whanau a mese suatu Samoa ma puatu ua manatou a whaloalo ai mata fale umo le kalesia a inga ya se lau ta la lea moe o e a inga i tono fale ya whate ai o whewhiau a inga e ai Nancy Satele leo te mautinoa le Facebook ai tangata ia e whakari e le thanks ko wha e ranga o kako ie whalongo mai ka kore whafu wa isis ke o koe sasa ua la po Nancy sa tele le la tang whayak whao ai o sunga whawhengainga ia o talemasinei whaalolo ai poto ae alapati sau kaya ai havi awalika poto ai ave o no mo fengai pepe pa a oi kan fa sio kinga ya o ke ku mai le la malo nga lui olive chana fe nunu o kiki fa fa ki a konga olive ya ave olive menga pentecosto fale af kainga lui
O ngai makawhale le o keiloa, e le whainga makawhale, au kulaka iai. O le alo le sunga iai te wato Benjamin Tereti, ia o lau te kusi lea, a whainga lue. Me riko talavou, o keiloa le alawa in mawhukanga ki ngā si kufine lea, ia o na mai a tuai leo fuafuanga a inga nei lawa teimi. Ai, nei wha mai a matu tala. Se kau wha uma tu pēr nei fuafuanga ia na ma fuafaua ia Samoa ia me se foi le lala atu pa tu ua ma le taulanga ola nei a inga. Kala mai le ia vai vai lo ku. Kala mai le mal ia nga le fa manga longa nga finga lo ko inga. Kala mai ma sang mai. Le au, e hele ngā ruenga le sa whai ki a kongo i reo o matimi i whakale kai. O mga kua ainga suako Samoa ma puakua. O mea lofa lea lo makua i ki a kongo. E ala ngā ruenga i kausanga ngā. A le ka ua kuangu mela, a kua kusa alo au, whai i fuafuanga ka kausanga ki a kongo. E a lofa lea so kako ki ngā makua. Ia au kai kongoa, e leo o kou, o lea kua ma mafuai. Ia lela kua kusa e lo au, ia lava le senga ki a kong. Kua ku ia le au, pa kai mon ngā ruenga, wa alu malmalia sio mako ki ngā. Anara, vai. Ki ngalo fo ia suako Samoa ma patua ma pa yongi aina. Ia lea o loa le whaula tangana o le atua i wha mangalo. Ia langai whenkano usika i ka mai o le aina. Pau silfia fo ia mau paolo kan kai kau whalongo i ka ngā kalai a. Ia ele se meo iai, lau whalongo pia. Lau musu mai ko inga. Ia lea, ia wha mangalo. Tau le ia, sau. Mga kula ko inga. O a lavang i se i whaale kongu su kaku ki ngā. O leo ke mau ki ngoa le i whaale kongu awhakaya. E uianga o ke ngia ma ua ma pua kuar ke lo kaimi. Ai le i whaale kongu a. Ua whia ngalo ainga. A ke aku le ia lea lau sunga le preskengi. Lau sunga le kai o kako whalako konga. Ia beise foi kulenga. Ai mo moli atu se lengi whakawha lea. Lima se lau tala. O le ia le la tala mai. O le ia o le vai o lo matua. O lewa foi ta pena whanau. Ai ala foi ni aso. O natu le ia o suato Samoa ma pa ia o ainga ia. Sau le ia. Sau runga, sau runga. La whaaloalo atu le sunga le whawhiangainga e tāwhuna. O le na tausi i le tina matua. Sunga e atani elu vai au. E momoli atu le lima se lau tā lale. E au, e e le whaaloalo a inga le na watu ana pō. E kālesia e a inga. Ua mātou talia le tele o le alofa atu o le kālesia. Pe ona iai tō whā i tūtina matama. O le mawaenga foi o mātou talia. Au o whina ngalo ia a inga. O le ufutai lena ufutai mei whaaloalo le kālesia na po. Le lako tō whā atu. Tō whā atu le kālesia. Ai a lava fuafuanga le kālesia. Le momoli atu le lua se lau tā lala.
Koe mole atu le tua se lau tala lea. A o lei whao maa mai tau tala. Taluai wha moe o ainga siata li i lea na toi liu tō whanga nei. E uia fo i ua loa na malanga ia. Ia e manatua ainga. Sfa loalo fa tau wa anei lau sunga fa fianga inga. Kala mai ko fa so fua. Fafkai teno mo ngaluanga ni ai. Ko fale mo le kote pusilea lava ngaluanga mulmuli mo se o kali. Alu leo matou whamtalanga ua mai atu tonu fo sistemi a toi pet leo o de ai ngai le fam ngapu mai leo kala mai ko fa sa fua kala mai ko fa se ka ko nga ngela fang nga nga leo fa mo ya oi ya fa kai le la kom fa tu ainga kai sa ko fa le sunga fa fa ya tili ya mole atu le seleni fa ta va le Sam, come on. Yeah, maybe. Fuck, come on. Mai to fire tino. Kalau me malesi to fire tina matua ya manea. Kaya ôi nó chim ôi ban được đã về ơi mà nên nga đây là sao chim quá bên cái bút xì nga bên này dạ người ăn bên có bên bên cái gì dạ sungai leher fola tino ya mulet for se lauta la dia se fa mai atwal mela laute loi ai nei ai ngai na ei lau la au na va to laute vai tu ei kala mai ko fa do fa mol ai do to fa mai i de fa to le asidia ma kalau menulis alungai o ya si dia boleh silam kala dia sabi kena sampai abi o ya si dia saules kopi ya fiato sau kako kala le si kofa mo pekelo saya mereka tu kali siapa le mai ya mereka kalau mereka fanga ikan tak
Sauloa o mangaya au le ya avelo o kamam ku te lo fa tai lo fa mama venga ka tam soali fo nge ya inga wa tu oi kingale mo le tsela tala la ya pekelo ma ku alo le ma to fa talanga ma to te fa malu wat a fa fo i wole au wat o le pale le au fo le titi le ne yaso o na o le tua ma li e o tato loto ai fa malu watu la foi stam fanga ainga ele suatu le tamama tua te nane o ia la vale ainga ya Samoa ma kwatu oi ai kangange le fenga ne ainga ya tatu fa moi le li e ato to ai ala matu malolo atu fa tai Failo ai pe I longo finangalo inga ia mangui ar kanaka ma ko ke ngofo kwai ma ko fa pe aku ia di ia lo suafa kama ma ko kuinga ku pe samo mal pa ia inga ia uruma e lava ma ko lo walofa ta ku kumu me fa ma inga le yaso awale fakusina ngei moka awale a vio le tinga ele nga ko ngei kalesia tinga fo ia inga au lo le vinga lo mako kua e fai pe mesili e ori mo fiai ia a fa pele o so kala
o ngā ua mamawhare a venga. I ka kala mai ale i ere ngā uwhaka i ere, o kua maa. Malulu aku ali pa ia ainga lau sunga le whengainga ai meise lau sunga kupfia langa lea o mangingo le aka le awa e ka ua foi e ui alo uso a leo e whalangia le aso ngei pe si se la lau whalongo a wha malulu aku o ngusa ia muia oe moe aku le ia rea Pawale mea ngau loai o ngsa ya leo e fa mamalua kala wainga masi serau ya danga o kafela o ke kusi au sia me alo falea la sunga de vengainga e ia foi nga malu sa moma ya sidi oi la ngole o ngale kua o afongi o la bimbika i o la mamalu fale aku ngu. Ngaka i lalongei. Masi serau kala. Lau sunga le whengainga. E au ngā mea ia ki ngalue ai. Mea ua koe le kanga. Kua kul mea rei lau kanga. Kofir mea ngā koe. Whai kaupe kofir. Fia. Mai será. Kua koe madumena. Kua koe madumena. Ia kupfia. O maka ngō fia nge aso i lau fufonga. O longo ai peele, upu e masangi ai. O fia wha longo ai lau leo. Al wha lave lave. Ia lea la kaka. Kikea. Ia makul mere ku i lau kanga. A e fia pese a wala waku. Ku urke kusi. Pauala me kasi ke fia whaidoi ia ke oi. Ua umanga ngofo sa mua maka waku lo kou ainga. O a walenga maari e pese lau fe pese. Ia. Koe pauala me ua koe lau kanga. Ko kere lau ainga. Whangau mo kengi makama whiwa ingei. Alo whaanga ia ngei e kāle sia. Ku aku ia au. O le ko maau mal mina sia lea.
le wa ka o ko mo ko ngai ola ma ko kua yai se mingu ke me se kula la ka ko fa vi yer ka mai rangi molo ko malosi ma ko wola fia ia le kua fa kai amengi que a concoinga ka força que a concoinga vou ka kala mai le ko fanga kasi male au olo fanga ia so ma ko kinga le mau ke sa afia lava lau ko fale ai fa mau ia lau lau ngor ngi yaso e lau ke lo ia nga ke lau kupi ia va poder skupe le ya le wa kui ya wa makakala o le kua fa manguia ku ka ko kalesia fa manguia ile nga kala nga ko sumai lo sunga kai ai kai nga ngen fa te ngai nga pulenga ia foi male malo la fia o sumai ia nga lele ko se vai le ai fa ia ko kala la ile uma ba manguia se un sai kasi male au le ko musumai ia ki nga le ai nga ele ia luaku ia paske da faltua ale la luak e va vea fa sa luak yo ele la se pise ko pes fa uma ko pese ya tanga le pe ele i ma sang kelan ma ko inga me fa pia ale la luak sa luak la uyak se wala fengo fie faltua le sunga presidente alu au ko fakat sa alu ma ke choice fanono ngau ruak sa au ko mo choice fanono na ruak so atwai malea tasina vaiao dot petania fasingo ku kanga kapene ya petania ngau ruaku se sidia kapisi pasene male pai aluanga le anu mo na wel kama mo sungal fa fengai nga mai tula pasingo ai pene lai o wai pasene ya alu ya tula fatua mai vaitongi fasola ko alu lu ma na wel ka mo ya fuatino mai afono ko so lu mai o Aqua ya mai ia manea kui fa luma nga tina matua ngai luma tole te so sangi mai sala fa mole po wa mautu atu ya fotino aya ya vai tongi aya le fa fenga nga le tula o koingi paska kako ya mai vai mai tina matua nei ya le ya le ko pe ko kasi le ya ya vai manuia ave a kolea fa molmole ave ya manuia mo fatua nole o makako ya fasau e inistina matua fatua mai ya leau ya ave ko ya solo le kuma ko sa au ko mo kule oh ya da tina ya pepere le tule e foi a tafaunga ngai lu mai nga tafa ya kumai oi ya anu ka ko mo fa solo man laulanga kinga makua vine wa matua vai vine ngai lu mar koko solo nga oi ai te ave oi au ko fa fuia ka ko me alo fa ave oi a si dia la ko mai oma no ya le au ke mga ko le wa mai aka ka upo ngai yaso la mako maloloa ku le ro fole ko me ko ya
Kapia pisa la. Ya, oma. Ya, kako es fakasi a kalsanga kusin kalsanga ele kape kako ai ongo sai mai per kako pulenga langa le fau me i. Ya, menas kolewa. Auto sanganga mfutlaino de yasu. Noi lei le tuola na viena. Ala sambia sta talo. Tato malo noi de yasu. Matu via ma fasteia lo lo de ma. Devo matu yai i oio de coi fa moi. Ka dai lo lo na lo wa nei. Mai taiao se yo mai nei la. Lo te mau ainga ma lau whamuria te aso. Mātou te lia i a ngana whaakutai. Ala mātou talo. Ia whalua lo muia i nungo ainga. Nusa o le whoa. Mātou vala au fo i te mā. Ia i pēr lo while mou. Tai te inai mātou i toenga lo ne aso. Whamuria lo mātou te mātou tai. Ia le whainga ruenga. Te māmati nā mātua. E o lava nei a mātou whanau, e ala mātou talo, tu maulo vi inga ono i Yesu. Te o maloa tua, aina fua i mea ale nalona, Te o maloa tua, Just keep it in the wide tickle. Wide, go wide tickle. Just point it somewhere.